Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bagaimana kabar mami semuanya? Semoga sehat selalu ya. Amin, amin ya rabbal alamin. Oke mami semua, hari ini saya akan bahas tentang bagaimana cara membuat minuman dengan ramuan yang tradisional berdasarkan resep dari Dr. Zaidul Akbar. Oke, tentang batuk pilek berdahak. Sebelum itu, saya minta untuk mami semua jangan lupa komen, share, like, subscribe, dan aktifkan tombol loncengnya untuk mengetahui update terbaru dari saya ya Mams. Terima kasih. Bahan yang pertama adalah jahe. Bahan kedua adalah serai. Bahan yang ketiga adalah jeruk nipis. Nanti akan ditambahkan sedikit madu murni dan seujung sendok garam. Ini adalah bahan-bahannya ya Moms. Yuk lanjut kita buat. Bagaimana sih caranya? Yang pertama kita potong-potong dulu jahenya ya. Boleh diiris melintang atau membelah, silakan saja ya. Yang penting kita iris-iris supaya nanti bisa keluar sari-sari dari jahenya. Sekarang kita mulai potong atau iris batang serainya ya Moms. Setelah selesai boleh kita rapikan dulu. Selanjutnya kita iris jeruk nipisnya ya, cukup seperempatnya saja dari jeruk nipis. Dan ini bahannya sudah kita iris semua, tinggal kita siapkan gelasnya dan air panas ya Moms. Oke, kita mulai masukkan dulu jahenya. Boleh nggak apa-apa jahe dulu, boleh serai dulu ya, nggak apa-apa, nggak masalah. Yang penting kita masukkan semuanya. Lalu tambahkan sedikit saja garam ya. Lalu kita tuangkan air panas yang baru saja selesai mendidih supaya semuanya keluar sari-sarinya dari bahan-bahan yang sudah kita masukkan tadi Moms. Gitu. Nah, sesuai dengan takaran gelas airnya. Oke. Kita aduk sebentar. Boleh kita masukkan langsung perasan jeruk nipisnya ya Moms. Semakin kita aduk lagi supaya keluar sari-sarinya. Dan yang terakhir adalah kita akan berikan madu. Madunya madu murni ya Moms. Oke, boleh 1 sendok atau nanti sesuai selera ya Moms. Jika Moms suka yang agak manis, boleh ditambahkan lagi nanti ya Moms madunya. Oke, aduk terus supaya jahenya dan serainya semua keluar sari-sarinya ya Moms ya. Nah, nanti bisa langsung diminum ya Moms selagi hangat. Dan ini insya Allah sangat efektif untuk meredakan batuk, pilek, dan berdahak bagi Moms semua yang mungkin lagi kurang sehat. Oke Moms semuanya, inilah ramuan dari resep Dr. Zaidul Akbar untuk meredakan batuk, pilek, dan berdahak untuk Moms dan keluarga yang mungkin sedang kurang sehat. Oke, semoga bermanfaat. Sehat selalu semuanya. Yang sakit jadi sehat, yang sehat tetap sehat. Saya akhiri, terima kasih. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Thanks for watching.